witeka nyagora ku ngoma, niwe uri isoko ry'ibyiza byose ubuzima bw'abana b'abantu bukenereye kuri iyi si. Turagushimiye cyane kuri isoko ry'ubuzima waduhaye, isoko ry'imwe muzabazima waduhaye. Tugushimiye kuko uri Imana mugira neza, tugushimiye kuko uri Imana umutabazi, tugushimiye kuko uri Imana umurengezi n'umurenganuzi, tugushimiye kuko ubudahangarwa bwawe utigera bufavanura natwe. Mukama zigama imitima yacu, Mukama zigama ubuzima bwacu, Mukama renganura amarangamutima yacu. Turasabye ngo ububasha bwo mu ijuru bukorere muri twebwe, kandi nitwiteye ko turabanyantege nke. Dusabye imbabazi ku bicumuro byacu, twiyezeresheje amaraso meranda ya Kristo. Turasabye ngo intwaro zo mu ijuru aba arizo zitwarira muri twebwe, tubone gutsinda mu bitugerageza byose. Ndasabye ingabirano za mutima mwenda kuri iki gicaniro cy'inava, kuri uyu munsi udasanze, uyu munsi mu gihugu cyacu cy'u Burundi, mu ntara yagutse ya Gitega, ariko bayibaza umunsi mukuru w'abakenyezi. Turagusabye se Mukama, wibuke ko abakenyezi ari bo washizemo ubashe bwo kuzana akanyamuneza mu rugo. Uheze ubigarurire, ubanyage amaboko ya shetani, abamaze gutegwa n'umwuka w'akaboregwe, ubusambanyi, ububeshi, ubwibone, ugushinyagura. Mukama ubasubize hasi, ubacinyise, babe munsi y'ukuboko kwawe k'ububasha, batahukirwe uko wabishinze, uko wabishizeho, kuko uri Imana ntakamusoba. Ni wo kwemera yuko hari uviyora amarangamutima y'uwo wisigiye. Nenda gusabye muri bushiremo ubwenge, ushiremo guca bugufi, kandi abasanzwe bafise umutima wishimiwe n'abashinganaye babo ubahesagire, ubongereza imbaraga, ubongereza inkomezi. Abo nabo bamaze kuzengereza bakadundumira abashinganaye babo cyangwa abana babo cyangwa abo bikorana, ubaha ubwenge n'ubwitonzi, bisuzume, bisubire ko bashobore kugabana imigisha yose twagenewe twebwe ubwoko bwawe. Abagabo bafite abakenyezi beza bishimiye, Imana ibahe umugisha kandi ubahe ubwenge, ubahe n'inkomezi zo kubatera intege. Abagabo bafite abagore babazengereje, bababaje ku by'ukuri, atari bimwe by'ikinyoma umuntu avuga ariko arifukafuka mu makosa yiwe. Ndasabye Mwami Imana inyagora ku ngoma, nabo batabare, nabo banezereze, nabo bagirire neza, nabo babohore, nabo barinde kubabara, nabo bagure bagukirwe, babohore babohoke, ubatabare batabagwe kandi bateturwe. Mu izina rya Yesu Kristo turonke ubwiza n'ubwisigirwa. Amina. Mana mutima mweranda kazi, mutima w'ubwenge kazi, mutima w'ububasha kazi, mutima w'ubushobozi kazi, kugira ngo ejo heza haza tuzobe dufise ingo nziza, babyeyi beza n'ibibondo bwiza. Turaguhamagaye kuri uyu munsi ngo ube mu marangamutima yacu, kugira ngo dukore ibyo data ashaka dukora, gutyo tweze mu bibi twari twarakoze kera, kandi duhabwe umugisha mu byo tugiye gukorana umutima utunganye. Amen. Mugihe nari umunyabyaha, naragenze ndaruha kandi ndababara, iyo nebotse ibyago byawe. Uyu munsi mvise ububasha bwo kubohoka, je nkagira amahoro, nkama ndirimba indirimbo zo kujabuka. Turajawutse rero tuve mu nabi tuze mu neza, mu izina rya Yesu Kristo umwami umukiza n'umucunguzi w'ubuzima bwacu. Amen. Turi mu ijambo ry'Imana, tugeze mu kigabane cya 5 cy'ijambo ry'Imana cy'igitabo cya 2 cya Samuel, ariko inyigisho n'inyigisho ya 231. Ijambo ry'Imana ridufasha guhindurirwa amazina. Dawudi aba umwami w'Ubuyuda n'Isirayeli. Mwumve ngo Dawudi agiye kuba umwami, nimwavuga
aravuga ngo nawe data na mama banere ku birenge by'umukama, aravuga mu gisaka mu ishyamba aho batagufitiye mu nagumye niteze ugeneza ko Uwiteka ngiri kuri isi y'abazima. Ubu ni Dawudi yarafise ingabirano zo gucurarangira umwami amufise ko bubasha, ariko yamucurarangira umwami agafatwa n'ishyari, ariko ku mutima w'Imana wari waramuvuye ko akaza umutima muvuye ku manuka muza ko akamutera iki icu. Ubu ni Dawudi yakunzwe n'umuhungu w'umwami yotegereje kuzosubirira umwami. Imana iremerera amwica umuhungu arajana na se bwa Dawudi ab'umwami. Ndababwije ukuri mukwiye kumenya intambwe mukwiye gucako kugira ngo mushobore kugabana imigisha y'ubwoko bwose, kuko imigisha y'ubwoko bwose Dawudi amaze kuba umwami ibintu byose byari bibaye. Mbwa Dawudi yari yarashonje, yari yaratubitse umukanda wavuba, aravuga ngo inyama ziriko ziramuvako. Yari yarahohotewe, Dawudi arahunga, Dawudi araburagizwa, Dawudi yigira umusazi, Dawudi aranyagwa, Dawudi yigaramwa nabo bari kumwe, yigaramwa na se na nyina nabo bari kumwe migaramwa, Dawudi yigaramwa na bene wabo. Bambwira ngo ingene gaso uturazi ko wihambaza ngo urashaka kugira iki. Basha Bahiriya mugangu waje kwima ingoma y'ubwami, numva afise inyota y'ikubigisha intambwe nabanduka ubwirizwa guca ko kugira ngo ube umwami Imana yishimiye. Kuba umwami si kuba perezida de la République bisanzwe, no, ni ahandi mu bintu byose ugezemo uhorana success, uhorana ubutware, uhorana imbaraga. Uko Isari karanura mu kigabane ca 9 yaravuze ngo uwo mwana ngo ubutware bwose buri kuri we. Na wari muri twebwe nibwo Yohani yanditse mu ibaruwa rya mbere Yohani 4:4 yavuze ngo uko uri muri twebwe asumba bari kwisi. Bisigura ko dusumba abari kwisi kuko turi byari kurya umuambassadeur yarungitswe na president mu gihugu runaka akaza guserukira Burundi, abasumba barundi n'abarundi kazi bose bari muri ico gihugu, intwaro zose baba kuko abaserukira igihugu bari president wa Burundi muri ico gihugu. Ko ni kabana b'Imana tumeze timukuya kwigeranya n'amakuba gyago imibabaro gahinda, no. Hey, agacutu kigenderamwa n'izandiro ngo abana b'Imana tuzotsinda, abana b'Imana tuzotsinda. Bakunda gusenga tuzonesha, bakunda gusenga tuzonesha, tuzonesha, tuzaja mwijuru, kubona Yesu, naberanda, tuzobabona, tubane nabo, abana b'Imana tuzonesha, bakunda gusenga tuzotsinda. Ibyo rero kimbabaza twabiririmbye tukira abana. Paulo nawe aravuze ngo kera ukiri umwana umurage wawe wabajere par ki bande abasuku. Ani wamwirondera urumva uburi umugore ukarondera ubutabazi kwa pati uzorondera ubutabazi bw'icyaha. Ni nama nziza ashobora kukubwira ibisigaye byose nusenga Imana yakwishura kuko niyo bana bakubutora. Megani ya Salomo 8:17 ibikorwa by'abatumwa 10. Petero yabivuze, uw'Imana yavuze, uwa Kristo yavuze ngo uri Petero no kuri ibyo buye zo kubaka ko eklesia yanje, zo guhana imfunguruzo z'ubwami bw'ijuru, kugira ngo umwungere mwiza urankunda kuruta byose, kandi ukunda intama zanje uzicararike, uragumye ibanga nagutoreye, unshingira intahe mu buzima bwose, nanje nzokwakira iwanje mu buninaza. Simoni mwene Yohani urankunda, ego mukama urazi byose, ndagukunda. Aragira inama zanje peti, intama zanje, ragira inama zanje Petero, ego ragira inama zanje Petero. Gane jambo Imana yasanze Daniel karasenga ibwira umumarayika ngamubwira ngo Mungu wigikundira ugipfukama, Imana yari yakwishyuye ubutware bwo Peresi nibwo bwatangiye ibisubizo byawe.
siyo misi 21 turimo dusigaje ingahe kuno musi turi tariki 9 mu misi 21 dusigaje ingahe dusigaje 12 ariko koko ni oyaye kubera tuzosozera itariki 17 ni 17 gukura mu 9 harasigaye ingahe 8 niyo mpamvu turi ku musi wa kangahe wa 13 yani byarura mukoresha iyo mwabwibage usaba Imana ubwenge uyu musi wa 13 sumusi ukuzempe ubundi Kristo yagera nabwira 12 nawe hariho nabandi mugabo ifatiro rya 12 wegira 13 yari umutwe muri byose bane barudasumbwa mbabwira bane banyana ijuru n'isi mbabwira iri banga ryo gukunda Imana no kugendana naryo rifise ibyamwa bitwinjiza mu butware niyo mpamvu Petero 1:2 cyane 2:2 sinkunda kubesha mu jambo ry'Imana pe Petero na Yohana atangurana tangura Yakobo ama Petero ama Yohana siko munyandiko niko bikurikirana kebwawo wakuye kore ni 1 ni 2 yes Mwenyeja no ni Petero desa shaka Petero okay sawa Petero 1 wa mbere ibaruwa rya mbere ry'umutumwa Petero mu kigwani ca 2 mu ngoje ngo mwahamura umuryango witorewe n'Imana mufise ubuhereza nkuka cyane muri gihugu cerana mukaba n'icibare c'Imana kugira ngo mumenyeshe ibitangaza by'uwabakuye mu mwijima akabashira mu mucyo wakatabonetse mwebwe bwa mbere mutari igihugu ubu noneho muri igihugu c'Imana mwebwe bwa mbere mutagiriga ubuntu ubu noneho mwarabukiriye Dawudi atubera akarorero ko kugena Imana ishobora kwimika umuntu Imana yavuze ngo mbonye umuntu afite umutima nk'uwashaka ni wa mutima urondera imbabazi z'Imana ni wa mutima unyote w'amahoro ava ku Mana ni wa mutima uhungabanishwa n'icyaha ni wa mutima ubabazwa n'ubugome dusoma ariko uremera ko bigishoboka ko ubumwana genda bwemera Mana bimuzo bukotse gira umutima uciye bugufi wirinde kwiganyira wirinde kwihebura uwarurondera mu mbabazi z'Imana wore wiyegereza Imana ukunda Imana gusumba uko ukunda ubuzima bwawe ko Yesu yabivuze neza ibi ni ibintu bitandatu bishobora kugufasha subiza inyuma byumviritse bishobora kugufasha kuba mu kirere umwasa atokwemerera ko hani kirere tuba tutagenewe kuko Imana yimuye mutima mwanda mukora mu mwami wa mbere w'Isirayeli mushira muri Dawudi kandi Dawudi ari umuyuda umwami wa mbere ari mu Benyamini ubundi mu makosa Imana yakora ibintu byayo yabikorera ikitanga igihano hari abantu rero Imana igiuka guhana n'abandi duca tubiprofitiramo none ko muvuga ngo ubundi ubutwari buraharanirwa niko Yesu Kristo yavuze muri Matayo 11 ngo guhera kuri Yohani Batista ubwami bw'ijuru buraharanirwa guhera kuri Yohani Batista ubwami bw'ijuru buraharanirwa ngo kandi intwari zibushora mu iki inkomezi imbaraga nimba ubutware bariko barabutakaza dukenyere ducece kukuri canke tuvuga ukuri vuga ngo tuvuga ukuri dukenyere ducece kukuri canke tuvuga ukuri vuga ngo tuvuga ukuri tuvuga ukuri kuko ababutakaza ntibaramenya ko
mwene bwatigera hindagurika kandi arabanura ku butoni abo bose bafise umwete wo kumurondera nangwa agira umwete wo kumwiyereka. Wewe ugomba kuba umwami, ugomba kuba mu kirere kitavogerwa, kimwe kitageramwo umurozi, kimwe kitageramwo Goliath. Njoo nikwambie, Dawudi yimikwa ngo abe umwami w'Isirayeli. Ibisata byose by'Isirayeli bigenda kwa Dawudi Heburoni bimubwira biti, arara gushika ngaha gwera muri Samueli wa mbere niho mukuri nambuko ubwirizwa gucamo kugira ngo muwabanye, kuko amavuta yari yasizwe y'ubwami yari kakorera mu kutamenya mu bwihisho. Ayo turayagendana, niyo mpamvu mugenda gusambana muri bari umwe agatima kagakubita, niyo mpamvu abagore babiri bahura bakarya abana bagakarira abana babo, umwe yagera mu agatima kagakubita. Mugabo ya mavuta agiye gukorera ku mugaragaro ni yandi yarahishije agiye gusambuka. Aya rero nazoseseka kubera intege nke zawe, aya ahubwo azokwinjija mu masezerano kubw'ubudahangagwa n'ubudahemuka bw'Uwiteka. Gushika imbere yawo niho mukuriza intambuko. Dawudi ni icitegererezo, Yakobo n'urufatiro, kandi umwuka w'Imana arakoze kumaka kandi danakandi kasengi bagiye. Dawudi ni icitegererezo, Yakobo ni fatira. Exemplaire, référence. Dieu nous biratandukanye. Ni exemplaire Dawudi, Yakobo ni référence. Yes, kuko niyo na Kristo yakomotse. Naho na Dawudi akomoka muri. Ni kuvuga muri référence turakuramo exemplaire. Uniform Samuel 2 Samuel 5. Icyo nkora ndaja kurondera umwanya ngoro umwe mbikore export ndabibahigiye. Nkura ijana, nkura 70, nkura 600, nkura 900 bizoba biri ibyo kuri buri kintu kimwe cyose. Amambi batondekere nyobo wenda mutima mwiranda mbizi neza ko nimubikora muzohindurirwa amateka. Dawudi rero yimikwa ngo abe umwami w'Isirayeli. Ibura nabisanga mu byabaye cyane mu ngoma z'abantu 11 bivana biri usoma Ecclesia Katolika ni byabaye. Amazindi Bibiliya ni ingoma z'abantu 11 ingoma z'abantu byabaye 11 Bisata byose by'Isirayeli bigenda kwa Dawudi Heburoni bimubwira biti, turi hano turi gufa ryawe n'umubiri wawe. Mumve ngo Dawudi ni muto mu bato. Ambere aho igihe Sawuli yari umwami wacu, ni wewe waturutsa kandi ugacyura Isirayeli. Mukama yakubwiye ati, ni wewe uzoragira igihugu canje Isirayeli, kandi ni wewe uzoba umukuru w'Isirayeli. Umukama yakubwiye ati, niwe uzoragira igihugu canje Isirayeli, kandi niwe uzoba umukuru w'Isirayeli. Nuko abakurambere bose b'Isirayeli basanga umwami Heburoni. Umwami Dawudi acayungana nabo isezerano imbere y'Umukama i Heburoni. Baca basiga amavuta Dawudi ngo abe umwami w'Isirayeli. Ari amavuta yakangaye ndabafite. Aya n'amavuta ya gatatu. Hari amavuta ya mbere Dawudi yasizwe akiri mu ishyamba yasigwa na Samuel. Ubwo nyene mutima w'Imana cyava ku mwami w'Isirayeli kandi atarawera
acaza kuri Dawudi, hasigara hari ibifukunyi muri Sawuli umwami w'Isirayeli. Hariho rero n'amavuta gwihishwa Dawudi yasizwe, yamutumye amenya ubugane yo kwitwara imbere y'umwasi wiwe, kuko Kishi umwami w'Abafilisti. Hariho n'umukristo akimaje icyo kibazo ntaracishura, kandi Imana imfashije narimwe kunacishura vuba bwangu. Yarabajije ati ni gute ngana jaho kireba mu telefone mugacavuga ukugene Kishi yari se wa Sawuli akaza gutwara Isirayeli, hama Kishi nawe agatwara Ufilisti. Basi Filisti yari muri Kanani muri rusange. Mugabo Imana cyake ni nkuko mu Burundi hoba hari intara, dufatereka mfatiriza intara ni zitandatu cyangwa ni kumeza zitandatu, intara zagutse sibyo. Hanyuma Imana igacifata mubigavuga ati intara yagutse ya Gitega ndayigaruriye, izomwe abantu bansenga, nta mupfumu nta uraguza nta usambana azohamenya ibanga nzomuyicira. Izindi ntara zikayogwa nazo, bisigura ko wa mwami aje kwimikwa mu ntara yagutse ya Gitega azoba agiziki, azoba yoboka Imana, ntazoba yatowe kubwo abene gihugu kubwa politike kubwiki. Mugabo Uburundi buzima buyobowe n'umwami. Murumva ko muri ico gihe ntiyaba hakurya oya canke ikaba nk'u Rwanda. Kera murabona nk'u Burundi busumbura, nibavuga ngo busumbura Burundi iki, u Rwanda, Burundi, Kongo, Tanzania bikaba biri hamwe nk'uko kwa Afrika kaba ari nka Afrika sibyo, kuko hari Abafilisti, kabaho Isirayeli yarigizwe n'ibihugu bya Kanahani, hakabaho Babiloni, Misiri. Bwari bupanu ugenda kubisobanukirwa neza, ziganara zo ngo Kushi nande ngo nabitanze mu banuzi bwa Isaya. Ni kuvuga Imana igaje ivuga ati muri aka gace mubona ko abariho nka komite, ariho na president wa yashe ibihugu binini bihugu byo mu nk'iyi Afrika, ukavuga ngo ni Afrika Centrale cyangwa ni Afrika, ugasanga ari umuntu abiyobewe. Mwakaba mu igihugu kimwe kigaruriwe n'Imana. Birumvikana ko wa wundi ayoboye ubwiyunge, ayoboye akarere, ava wa wundi atakobera igihugu c'Imana, ava muri ba bandi basanzwe bayoboye intara. Nibyo bwabaye no kuri Kuro. Burya na Kristo nico mujya gusanga arasigiye kugira ngo avuke nk'umwana w'umuntu, nuko n'ubundi isi ni y'umukama. Mugabo muri ba bandi bagize isi yatoyemwe umwe, imushiramo akantu karengera kabandi, avukamo umubyeyi Bikira Mariya kuburyo azuzura n'umwuka w'Imana, hakavukamo wa Kristo akaza asumba abatware, mugano wundi bakigwana. Iyaba inkota yari yo mu mubiri, Kristo ni nkuko yari kugwanya Herode akagwanya nde. Nje gituma nawe ndamugurishije ari mwene wabo waho, kandi umucunguzi imisi yose niko bimugenda. Nico byagenze no kuri Bowazi na Ruti, niko byagenze no kuri Kuro yavutse kuri Esther na Hasueruse. Hasueruse n'umwami wande w'Ubuperesi n'Umedi sibyo. Mugabo Esther na kabuto kubuyuda. Kura cyo bikivange bitebyora ko Kuro ashobora kugwanya Ostache sebukwe akamurya kandi akigaruka igihugu ci, kuko Kuro yafise akantu ko girane ko guhorera Imana. Nuko uvyara umwana wawe ugasanga agize iterambere ku buryo bamutoye kuyobora akarere k'ibiyaga binini. Kakarere k'ibiyaga binini nikagomba kudomina, urumva aho gashobora kugwana n'u Burundi cyeka gwana niki. Ico kintu kirumvikana gose. Niko rero Sawuli byari bimeze na Kishi. Sawuli yari umungu wa Kishi yatwara Ubufilisti, kandi Kishi ni Umubenyamini, yatwara Ubufilisti kubera iki? Ari Umubenyamini. Hari igihe abinambara murabona ko ibi bintu bije inyuma y'igitabo cy'abacamanza barasanzara, kuko hariho naho Dawudi muzobibona ngaha yagiye kurondera isanduku y'umukama amaze kwima ingoma ya Isirayeli yose.
asanga isanduku y'umukama ikiri mu Bafilisiti. Mu Bafilisiti asanga hariyo umuryango wa Obed-Dome wahungiye yugumayo. Uwo muryango wa Obed-Dome bagiye kuzana isanduku y'umukama uwitwa abahungu ba Aminadabu. Uwitwa turimo kubashikira Uza kubera ko isanduku yari maze igihe mugabo ngo ntibayitaho. Imana irababara. Dawudi aje kwitora kubera ukwijigwa ku Isirayeli. Agiye kwitora cyane abareza nkuko mugabo bageze ku mbuga ya Orunani, ku musozi ku mbuga ya Orunani. Nukuvuga inka ngo isanduku y'umukama bari bayishize ku nka baba iramera nk'inyereye. Uza acaza gutangira ngo isanduku y'umukama nimeneke, mukama cyane mwica. Yamwicike ariho n'abatamenye impamvu yaramwishe. Yamwishe kuko Imana yari yarababwiye ngo isanduku y'umukama izora ku bitugu bya bene Levi. Niyo mpamvu ibitugu bya bene Levi iyo bitibuye isanduku y'umukama turayitora. Kandi uwitoye Uwiteka yihesha icyubahiro muri we agasigara ko ari bitangaza agera mu bubiko bw'umukama. Niko bimeze. Ningakujya mu bene Levi. Imana avuze ati umuryango wa Aroni wenyene bene Levi, Amuramu na Yokabedi bari barongoranye ari bene Levi gusa batavanze. Bace bagirane babyara Aroni, basubira Miriyamu, basubira Musa. Miriyamu yatagaza kuja kurongogwa, yarongowe kwa kuwundi mugabo avanga amaraso. Uwimana ni muharura azakabuhanuzi gusa. Nukuvuga nje bituma ari watera indirimbo bakaryoherwa bajabutse Yorodani. Nukuvuga mga Aroni Imana avuga ati nakiri umuryango wa Aroni kuko na Musa yari yamaze kuvanga amaraso kwa Yetiro hakurya mu Mediyani. Avuga ati nakiriye Aroni. Aroni rero bamukomoka ko ne bazoba sacerdote. Mugabo umuryango wose wa Levi, sibyo umuryango wose wa Levi bakora mu ngoro y'umukama. Ariko bari bajejwe ibyo kuruhimbi gweranda, batajejwe ibyo hanze, batajejwe iby'inyuma, batajejwe isorosoro, bajejwe ibyamaze kumiminugwa bikazanwa kuri altari y'umukama. Barabene Aroni. Niyo mpamvu Imana bigisha n'icyacu murya abasaba pastori bose bakimerita. Icyacu bisaba patiri bose bakimerita. No, hari abantu bajejwe kwegeranya imitima y'abantu mu mibano y'Ukristo, mu mafraternite, mu maserire, mu biki. Abo bantu ni mu bantu wa murimo bawihebeye. Mugende mu bari 10 babature kumugisha n'abace bakira cya 10 cyanyu bagakura ku iby'icumi bitandatu 10 kimwe. Nukuvuga LGM dime yayo imwija ku iparuwasi kwa bene Aroni, sibyo murumva ko ari bene Levi. Iyindi mu bagwaye, iyindi mu bafunzu, iyindi muri banaho nikora abatama n'abatama koze tacho bishoboye, imfubyi n'abapfakazi n'atandatu. Nabo bagace basigarana ibice 4. Ibice bitandatu biragenda, ibice 4 bigasigara. Iryo niryo hama niyo mpamvu mubikora ni mubibyaza umusaruro. Niyo mpamvu n'abasazerdoti bake ni n'abapasiteri bake bigisha icya 10. Umupasiteri yigisha icya 10 abakimerita kugihabwa. Umusazerdoti yigisha icya 10 abakimerita kugihabwa. Ariko nimba ho hantu hatandatu atakorera umugisha, ariko niba muhamagara ngo genda utange isakaramento ngo genda watuze uri kumvira ndabaraye namereke icya 10. Ni Bibiliya yose anitari karabivuga ndabyase mu mabere ya mama. No. Kandi ko ndavugana na gwisi yose nzarara kuri jewe nta dini mfise ndi umukristo mukatolika. Ndi kubigisha ukuri genda mu bimenya. Ahantu mwibakira mwisi y'umwuka mwere kwijambo ry'ukuri ukumva watanga umutwaro, ukumva warukira mu mutima nica mwita ngo ni umusozi. Nuko mwabivangatiranye n'ibindi bintu bakabamo n'ubwescro. Naho hano ho gutangira icya 10. Kuko baba bapfukama haba mwijoro bakumutaga, Imana nibimuhagaye ngo umusanga aryamye kumutaga undi musanga aryamye mwijoro. Imana ikorana nibihe kuri we. Uwo muntu aba ari ukukorerwa ku icya 10 kuko kigukura kwibyoye. Nibyo byabaye rero. Nuvuga Imana yararabye umuntu muremure muri Isirayeli nzima. Asanga nuwahungiye mu Bufilisiti akurira yaguma Mungu wa Kishi. Imana muteza imanuka zo gutakaza indogobwe aza kuzirondera. Rumenyi canke bamenya yarinde yari umuntu avuga ibintu biri mu isi y'umuka bihishije. Bacamurangira kwa Samuel. Avuga ati nawe twogera ataco tujanye kuko ryari ihame. Avuga musukara mubwira ati ndafise dukere. Ababaye umwami w'Isirayeli. Ni Imana yamwitoreye nka kujya kwa Kabuye. Mugabo yari mu Isirayeli ariko ari mu gihugu cy'ubutakazi. Ni nguko Imana yagusangura umusambanyi, kagusangura umubeji, kagusangura iki. Uwa wamuka ko kumbura n'igisokuru k'ibiciyo. Mugabo mamuko yiwe nawe ni Adamu na Eva. Mamuko yiwe nawe ni umwana w'Imana afite ishusho y'Imana. Ngaje vuga uti wowe rero nawe urindushe. Ngiye kugutora
umfashe gukiza. Mugabo rero malheureusement igisokuru kibicongera gukora, Sawuli agambarara Imana, yakoranye n'Imana imyaka 2 gusa, umwaka ugira 3 Imana iricutse. Dawudi rasizwe amavuta ya 3. Sawuli yarose amavuta amwe yonyine. Yarasa amavuta yo gusigwa na Samuel ku mugaragaro. Aya gusigirwa mwibanga Imana yamuhaye agapfindo. Kandi kagapfinda abakristo muri ko murahabwa. Yamuhaye agapfindo ko kugenda kwicicitwa Umuamaleki. Yo ni muri Samuel wa mbere. Yica Umuamaleki, yice n'ibitungwa byaho. Aramubwira ati ariko Imana yaba uburenganzira bwo kunyaga abo bagiye kwica, bagatora n'ibyaho byose bakabitwara. Mugo musimani mubwira ati nzago ibyuka naye, mugabo genda ubyice n'amatungo yabo byose byiza nabibi byose ukure. Imana mu ubwo butware. We wacaragenda atangura gufatwa n'umuka ubwibone. Aragenda yakira Agagi umuministre, novuga ni nk'umuministre, umutware kuko ni yari umwami yari umutware. Ni nka ministre wuno muzi. Nibaza ko mu geography mwabyize mugereranya. Nukuvuga rero umutware aramutora avuga ati wewe ngira nkwereke yuko nakuvunaguye ingabo zawe ugumane nanje mfukamigwe n'abaministre ngirene. Abaministre bazopfukamira. Bibiliya iravuga ngo abami n'abatware, ngo abamikazi bazopfukama babonse, ngo abatware nabo bagirene babakorere. Abami babakorere. Cyane bizana na mu bintu bigaragara nguko Imana ifite uko ibitunganya, Imana ifite uko ibikora. Gani ryo banga ry'uko Imana ukagena nayo ukarondera icyubahiro cyayo bisigaye ukabyicecekera. Ndaje tuganire gato isi ndaheze. Sawuli yimitswe amavuta amwe, Dawudi yimitswe ya 3. Aya mwibanga Sawuli yarayabuze kuko amwibanga yakorana n'agapfindo k'Uwiteka ku buzima bw'umwami. Niyo mpamvu imigani ya Salomo ivuga ngo umutima w'umwami ugenzurwa n'Uwiteka only wenyine, ngo kandi ngo imigende ica mu marangamutima yiwe, ngo Imana irayifashisha kugira ngo irokore ubwoko bwayo. Byumvikana ko ishobora kwifashisha umwami irokora ubwoko bwayo, ubwo umwami agakubitika. Nicyo cyatumye Sawuli apfana na Yonatani n'abarumuna be 2, kandi agapfira ku musozi Gilibowa, gushikaho no gukatagura mukataguye nk'umuntu atagira Imana. Hari impfumu kuye kwanga urupfu rw'Imana, urupfu rwo gashinyaguro rwange nitwarugenewe kiretse utari nyankamugayo. Be you, and be careful. Umwaka wa 2026 sumwaka wo kujebajeba, ni mwaka wo kwisobanukirwa. Imana igasobanura ibyawe n'ibya akajaga cyangwa akavuye. Ndaje tuganire gato. Amavuta ya 2 ya mwibanga Dawudi yayimikiwe kwa se wa Sawuli Akishi. Nukuvuga Dawudi ngo yigize nk'ikigugu agenda ciragura ibitonkondo agenda yekenya. Ngo aravuga ngo mbembuza abasaza mutakunzanira abasazi. Avuga ngo mushiye kuri rya musazi ukata urakuriwe kwiciki umusazi. Nani urakuriwe kuburanya umusazi. Avuga ngo acha muhande, acha muha sikurake. Siwa yimikiwe, siwa yababarijwe, siwa yambariye vote akaja gwanuza umukamo. Samuel wa mbere 33:6. Siwa tsindi yabasaka babona akagaruza abagore biwe. Ni honyene muzogaruza gahimbare kanyu mugwanuza umukama kubaza umukamo ko bimetse. Turaganira gato isikanini. None ngani waba musaza kuko akihava mvise Sawuli yapfuye yaciye abazimana ati ngende mu ntara imwe Israel y'Ubuyuda iwabo. Avuga ati genda. Arabazimana ati hey, Imana yambwiye ati Hebroni muranzi cyarico. Ubundi mwijuru ry'ubuhanuzi n'igitigiri kangahe? 10. Atagapfuye ntagakira niko bivuga. Iki ni igihe cyo gutabarwa kwacu. Obedi-Domu cyamutabaye uzamaze guwera nuko ntabamariye. Uzamaze guwera Dawudi ngo aciyagirwa bw'isanduku mukamaje gutora. Ngo abwira Imana ngo kubera kumeza uko uduciye igihengeri twari twuzuye muri iyi protocol. Imana iricecekera. Ntiyavuga impamvu yishe uza muganuko uza bikoze uko byumva uzaziza ubugome bwa satigeza mwigisha. Cyo yakoze ni igiki ndabapfinzi.
ngo acafata ngo abarikiririza ngo mwereve ko atamuntu yoba kiyari wundi ngo batware iyo sanduku naho banzaje kwisuganya nabyo bingu bw'ibishambanye ibya bigore bw'ibihabara ngo wacaronga ko Obedi-Domu ngo yari yawungiye igati mu Bafilisti amaze guhungira mu Bafilisti yarakenye mugari yararondotse cyane afise akazu gato yikaga ngo arafise uburiri bwiwe bwonyene abandi bana biwe bose bararaho hamwe hanyuma mugabana yari yagiye abigisha umuco muri se avuga ati naho nzova hari umuco wo kubana n'isanduku y'umukama n'itegeko ry'umukama iyo sanduku bayijanye ngo acafata babahungu biwe arabatondeka bose bagira protocole ngo acafata bwaburiri yarafise abuhebera isanduku y'umukama ni nkuko bankuka Imana ibishaka guhicubera Uwiteka no mugihe bitameze neza Imana iraryoherwa ati ngiyi protocole Imana ipfuhira icubahiro cyayo n'itegeko ryayo ntibazobahenda n'iryo bintu bibiri ipfuhira icubahiro cyayo n'itegeko ryayo kandi n'umupfumu yarabivuze abibwira abatware b'Abafilisti ababwira ati Imana ya Isirayeli gituma bateje imbeba genda musuzume mureko atari bateje imbeba ati uko ipfuhira icubahiro kandi kunda amashikanwa n'icubahiro ngo Imana ikunda amashikanwa ngo Imana ya Isirayeli ku mupfumu wa Filisti yavutse kugira mukugwa kwibwe bisuzuguro by'imbeba banza mucurisha inzahabu zisa n'imbeba zitanu nguko muri abatware batanu murongike murondere n'inka nzizi tarikore undi mutsigo itwara isanduku y'umukama batwaye kwa Obedi-Domu ngo mu mezi 3 Obedi-Domu yari yagize ubutunzi inkoko zibyara zitatu buri kintu kimwe cyose ariko Mana ako kantu nanje ukangurira nusuzumu gasaga sigikujyajya kigo buri cyo gasuzumu gasaga ubuzima bwaje nawe ushize mu bicane ndagusabye icyo wakoreye Obedi-Domu nanje kinkora nzokoze kandi urakoze kubyemeye amena Dawudi yabaye umwami amaze imyaka 30 araheza umwami imyaka 40 yabaye umwami w'Ubuyuda imyaka 7 n'amezi 6 ari Heburoni abo umwami w'Isirayeli yose n'Ubuyuda bwose amaze imyaka 33 ari i Yerusalemu ngaro Dawudi yigarura Yerusalemu tuzobiganira ejo ni gute wo kwigarurira ibyo wagenewe wari waranyazwe tuzobiganira ejo hagati ya saa 12 z'igitondo na saa 3 uzuba ari umunsi w'amajana 232 ni gute wo kwigarurira ibyawe ni gute wo subizwa ibyawe byariwe n'insiki ni gute wo kwigarura ibyawe amasezerano wari warasezeraniwe yo kongera kukugaruka ko gute confertuma yo ninyota mbabibyemo nimutarondera Imana muri uburyo ndabarayo ukarya muzoyakira buri cibamarira kubera izoshikira mu bugaragwa byo Kristo yarabivuze ngo nimbuti zobigishikira mu bitandara by'amabuye ngo nimbuti zobije ishikire mu mawa arikiri jambo n'uryumva iyi nimbuti zoza igashikira mu ivu ryiza mu muri muteguwe bashinga bavaso basara mwabiga mwe tumve nimukabipyinateko Imana ibahe umugisha Imana ibishimire Imana ibanezereje Imana ibarinda kabi n'akabi Imana ibatera iteka Imana ibateturure Imana ibanezereze Imana ibahembure Imana ibahe ibyiza n'ibyishimo dawa twese ubwagiye mu ijuru wewe uri Imana se umwami wacu Yesu Kristo ndongeye kugushimira kuri ingabire idasanzwe y'ubuzima nyagora ku ngoma igize udukorera ntibigira uko bivugwa ariko ndakuhirije ongera utabare ongera ukize abagwaye bumva kabobera kubw'ukuri kw'ijambo ryawe abamugaye ababoshwe abari mu mivumo abari mu mikoshi mukama twagurira imbibe uri Imana y'inzahabu n'ifeza uturinde gusegerereza muhanga Salomo yaravuze ngo ngusabye ibintu bibiri uzondinde bwinshi byo nandukanya nawe ariko kandi undinde gusaba undinde kugogwa undinde gukena urakoze kw'iryo sengesho ryumvise urakoze kw'iryo sengesho rikoreye ko urakoze kw'iryo sengesho rihuye n'umutima twari dufiseho kugusenga ukaba uwo mutima uciye kugwamo imyami wari uyitunuje urakoze kugiye kutubohorera imigisha yose wadusezeraniye kandi turasabye ngo amaraso ya Kristo yongere kutweza adukingira duhumanure ntihakagire igisokuru kibi kibyuka ngo tubabare
mutima mweranda ingabire zawe nziza. Umucyo nuze wirukana umwijima, amahoro naze yirukana amahane, umugisha nuze wirukana umuvumo, agahimbare nikaze gakure agahinda, umubabaro nuze ukugweho n'umunezero. Munezero dukuye muri ijambo ry'Imana, uzumiragura umubabaro wose ugenda. Gishimo tubihabwe, igikundira tugihabwe kirukana icanki. Ubudangarwa bwawe bwirukana akavuyo mu buzima bwacu. Urakoze ko wumvise ukugutaka kuvuye mu kami k'imitima yacu. Urakoze kugiye kuduhembura, urakoze kugiye kudutabara. Tweje rwose uturinde impanuka z'ubwoko bwose, utwiyegurire nk'ubwoko bwawe, uje kuri vora y'ubuzima bwacu byo dukora byose bigira umugisha n'umugwiza. Mu izina rya Yesu Kristo natuye guhembuka, natuye kuramba no kuranirwa, ukuramba nitoto nitotare. Ndavuguruje gukenyuka kuri twebwe abana b'Imana. Amen, amen, amen. Maranatha. Jengagira mahoro nkamandirima indirimbo zo kujabuka. Mwiteka duhaze ibyiza mu izina rya Yesu Kristo.